Dain na nakapalagpas sa otoridad ang duwang lalaki kan arestaron sa pigkasar na gun bust operation sa barangay San Felipe, Naga City, alas 7:15 kasubanggi, Pebrero 4. Pigbis ang duwang sospek na sinda alias Aaron, 20 anyos, residente kan St. Clair, Barangay Concepcion Pequeña, Naga City. Asin alias Justin, 18 anyos, residente kan Barangay Balatas. Nakuha sa posisyon kan mga suspitsado ang sarong kalibre 38 badil, magazine na may 5 bala, asin 30 live ammunition. May isang intelligence-driven operation po yun sa City Intelligence Unit. So, kasama na din yung sa Drug Enforcement Unit and Police Station. So, kung sinabing intel-driven yan, may mga confidential agent yan na ginamit. Nasa kustodiya na kan Naga City Police Station ang sospek para sa magkakanigong disposisyon asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act asin pagbalgar sa COMELEC gun ban. So, may tigmaman man, tama ko man sindang consider na gun runner baga na nagdidekta talaga. So, nagkikit lang siguro and maghanap ng buyer. Sa ngunyan, pig-iimbestigaran pa kan otoridad kung sa inhali o kay sisay ang nasabing badil. Para sa mga baretang, Tatak, Bicol, Danica Garcia.